makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 8:36 na po nin pagkaga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, good morning sa mauran-uran, malipot-lipot na pagkaaga ngunya na Sabado. Sa 14 kan bulan Enero taon 2023. Mairibanan kita about 11 o'clock, 10 o'clock in the morning. Kapag urulay-ulay ka ng papano na temo ngunya daw pag paabot meaning good morning sa gabos na mga parantabay. Sana nasa maray po kitang kamugtakan, arayo sa kagutuman, arayo man sa kahilangan. Yaon man po digdi sa Lado Technical, Jim Soko.
Sa information, Aldrin Orlanda. Sa transmitter, Joanor de Villa. Yaman man duman si Tony Saison. Palayogan ko ning good morning and mga nagsisilibrar ng kumpleanyo niya aldaw. Happy birthday. May have many more birthdays to come. Saro po sa mga silibrar kan sa iyang kumpleanyo si former Mayor Delia Simbulan kan nabuwa Camarinesur. Happy birthday. May have many more birthdays to come. Aliyan ki Mayor Per Simbulan asin sa bilog na pamilya. Siriman po sa RPN family. Belated happy birthday man kay champion board member, former board member Manny Noble kan Rinconada area. Bonggang-bongga asin man po maugmaan sa iyang selebrasyon kasud ma. Malata kasubang gida ako ki banda. May mga singer, may mga dancer. Dakol na inumon, dakol na pulutan, dakol na pagkakan. Kaya maugma ang selebrasyon ni board member Manny Noble. Ang barita ko pati garo si Ma'am Pearl Pajardo Noble posibleng pakandidato na mayor sa party kan banwaan po nin Balatan Camarinesur. Pag naghabo na po sa politika si Mayor Nina Bagasbas kan Team 1 Rinconada. Siguro pa last time naman kaya. May bendisyon na pati ki sa kagurangan lalo na ki Congressman El Revilla Perte kan Team 1 Kamsur. Pero sabi ni Bukal Manny Noble, dawa si Sese indang dawa bendisyonan. Amo na, preparado na Kung si Ma'am Pearl Pajardo Noble mabendisyon na magkandidatong mayor diyan sa Balatan, okay man po, ta preparado man. Pero kung ang bendisyonan si Bukal Manny Noble, mas preparado. Taga-Balatan kaya pala si Ma'am Pearl Pajardo Noble. Ang maganggayo na misi ni former board member Manny Noble kan Rinconada area. Oy, belated happy birthday man sa pinakang padangat na politiko sa Rinconada. Asin sa Camarinesur. Former Vice Governor, former board member, former Congressman Sal Fortuno Sr. Nagsilipar naman kan sa iyang kumpleanyo ka nakaaging pizza 11. Malata ugmaon man si Kong Salta na bisita siya kan mga leader, mga elected officials sa Rinconada, asin sa Junta Provincial. Mga board member, yaon na sa iyang Vice Governor, na aki si Sal Fortuno Jr. Yaon na mga board member, mga mayor, mga vice mayor, councilor, asin iba pang mga leader sa mga barangay. Personal na nagbati ni happy birthday kay Kong Sal Fortuno Sr. 78 anyos na pala ni si Kong Sal. Pero baskogan pa, dahil pa nagsusulot ng salamin sa mata. Nakakapag-text pang udaki salamin. Nakakapaglakaw pang matanos. Bagong araw kanibang naglalampas 70 anyos na. Di ba, naka-wheelchair na kasi nagsusugkod na. Si Kong Salba, baskogan pa. May sikreto gayad niya ako ni si Kong Sal. Mantinido ang sa iyang pagiging healthy. Yan. Pero kanaapot ko siya, gulay lang Joey, saka half cook lang na paglabo ng itlog. Iyon na ngayon ang pamahawang ko. Maluyang ako sa mga matatabang karni, Sa sira ngaya, okay man sa kuya. Sa manok man ngaya, kung fried chicken man yan, or
linaga yan. Aday kung nga kinakakang kayo ng mga kublit. Sayaon dyan ang kolesterol. Sa mga mag-arago, na masilibra kan sa ng wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indugabos. Naka-live kita, sir, sa Facebook Live. Happy viewing sa mga Facebook Live viewers sa RPN DCKI and sa mga nakatutok sa mga Transistor Radio, good morning. And happy listening po sa Indugabos. Baad ma-interview taman si former councilor, Vicente Pabilinya kan Buy Camarinesor, yaon siya sa Office of the Mayor. Sa opisina ni Mayor Ray Lacoste. Ano daw po, sige bagan oran-oran. Likay po kita, lalo na sa mga residente na naka-register sa kababa na lugar. Kung namamati na nindong nagrararom na, nagtataas ng tubig ba, lipat na kamo sa kataasan na lugar. Masakit na po na magsumok-sumok kita sa tubig ba. Pero dapat ang mga local government pasalamatan taman sa mga lublob na mga lugar na pinapasiminto ang mga dalan, mga riprappings na pinagigibo sa mga creek asinsalog. At least nakakasagang ini na daytulos magkaigwan ng tubig, madali na pagsakat kan tubig ba sa mga kababan ng mga residentes. Dapat yan po ang saro sa palakpakan ta sa mga local chief executive. Pero duman sa mga local chief executive na pabaya sa mga residentes, constituentes na mga naka-register sa mga kababan na lugar, dapat po mag-isip-isip mang kamunin maray na proyekto para sa inda. Lalo nang igwa kitang 20% development fund ang lambang local government gayo. Dahil yung taday nito garamito na ipasiminto ang mga dagang mga agyan sa mga zona, sa mga lublob na lugar at mga pathway. Ngarig pong gamiton sa tama ang 20% development fund para sa mga project sa mga barangay. Lalo na duman sa mga kababa na lugar. Pasalamat nga ni kita may mga dulitupad kita na pwedeng gamiton sa pagpalinig kan mga kanal, diklogging, desilting kan mga mayor na mga kanal para po malinigan na yan. Asin dire-diretso ang tubig oran sa mga salog, di ba? Kapira kan may 20% development fund. Digdi lang sa iriga, kumpir mo sa nabuha. Ay grabe bagaan kaibahan. Sa Banwan po ka nabuharos, interong barangay, simentado ang mga tinampo, pati ang mga zona. O digdi sa iriga, haloy na nagpugol ang mga nakalis na administrasyon. May mga porsyon ng mga daga pa sa kalubak-lubak. Ay ano na tayo, Diyos ko. Pasalamat kita kay Congressman Sal Portuno Campanon so mga national highway, secondary road, napa-simento. Pero duman po sa mga barangay, sa mga zona-zona, dapat asikasuhan kan mga local chief executive na ipasiminto po nindo yan. Nangarig may hiling talaga na ang mga 20% development fund nagagamit nindo sa tamang proyekto. Sa mga gabos na sektor, good morning. Lalo na sa mga senior citizens, sana mangyari ang pinagtutulot ni Kong Elre and Kong Mix Villaferte na madagdaganan ng at least mag-ibong 1,000 ang social pension kan mga senior citizens. O digdi sa enterong senior citizen sa Bicol Region, dapat makabalik ka mo sa listahan. Kan bagong opisinang pinagtalaga ni President Bongbong Marcos na magpugol kan listahan kan mga senior citizens. Para gabos ka mo mataan po nin na ayuda, makareceive ng ayuda hali sa gobyerno nasyonal. Kung ang lokal igwaman ay katabang sa endo, mas maray. Saka itong kwalipikado pong senior citizens para sa social pension, asikasuhon kan mga local chief executive. Bako itong mga
may kaya lugod, iyo ang pirming kabali. Garo man yan mga farmers, bako, mayo man yung farmland, nakaka-receive ng benepisyo ali sa gobyerno kan mga ayuda para sa mga parauma. Ito lugod, tunay na paraumang haros tigbak na ang mga kuko sa kauuma, ilugod ang naatsipwera. Ay Diyos ko ta, ayuson daw tabi nindo mga local chief executive. Ang sa indo pong manihar sa mga tao, lalo na duman sa mga sektor. Arog kaning mga parauma. Arog kan mga senior citizens, di ba? So iba lugod na dapat talagang karapat-dapat na makakuha, asin makabali sa social pension. Daita nakukuloron politika pa. Takwil na daw nindang politika. Ayuson ang dapat ayuson. Magtrabaho nin tama para sa mga tao. Sa mga transport sector, good morning. Sa mga paralanad, good morning. Sa mga person with disabilities, good morning. Sana ang mga ayuda sa indo kan Gobyerno Nasyonal sa paagi kan DSWD, ma-receive naman po nindo. Lalo na ining mga AX. Ining ayuda sa mga senior citizens, sa mga PWDs. Dapat na ipagparaabalahon nindo yan. Sa mga parasira, sa mga ano pa. Good morning sa indo. Sana sa mga saradit na mga parasira, ipadagos ang ayuda kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na manaumang kamuning mga baroto. Para kung man magamit ang mga saradit na mga parasisira sa ninda, lawod sa dagat. Tapos, kung ano pang mga ayuda duman sa mga nagkakaigwaman ng mga saradit na mga fish pond para sa pag-atama ng bangus, tilapia. Oy, sana ipadagos kayong gobyerno na probinsyal sa paagi po ni Governor Luigi Villaferte. Ana po na programa ni Kong Migs na manao po nin mag-aragom na itik para po mag-arasinson sa tuyang mga kababayan na mga udaki hanap buhay sa pag-atama nin mga itik. Pag nagdakol ang itik, serving panira, serving kwarta. Pag nagdakol ang itlog, i-market mo ang itlog, laabunan mo, gibuon mong, ano ang apod kayan, maalat, Pinoy, balot, kwarta na. Dangan i-introduce pa ang rabbit farming. Sa kuneho po, pag nagatamang kaning kuneho, dakulang kwarta po yan, tamahal pala yan. O dapat saro ini sa masuportaran kan sa tung gobyerno probinsyal para sa tuwaya mga farmers para mag-asinson sa indang buhay ta apektado kan rice tarifications law ni Cynthia Villar. Ini man senadorang ini puro importation ang nasa laog kan sa tuyang solusyon kan administrasyon. Ay ang baratong barakalon mo niyan ang paro eh. Kawawa naman, mahal ang gastos kan mga parauma bago ka makaani, grabing gastos sa paglinaw kan pagtarok. Pirang gatos ang bayad sa lambang paratarok. Mapaani ka pa. Na abono pa, na spray pa ng mga pantigbak ng mga insekto. Ay grabe wag ang gastos. Tapos babakalo ng paroy, baratong presyo kada kilo. Nako, kawawa naman. Pero kung may piga-atamam sindang mga itik, rabbit, mga native chicken, o di nagray na additional income. Sa lado kan transport sector, nagraray-ray naman po baga ang pamamasada nindo, o magpahuros lamang kamo kan pamasahe sa Trimobile para maugmaman po ang riding public. Lalo ng matabangan tan mga estudyante, PWDs, mga senior citizens na mataan ng tamang diskwento. Tapos sa babaan pamasahe.
Ay, good morning dyan sa Nabua. Dyan pa lang sa Nabua, igwang eskwelahan para sa special child. Garo sa Rinconada, Nabua ka niya nakainot, ano ah. Malata si former Mayor Del Simbulan, pakawat, parlor games, nagpakakan, na naong mga regalo sa mga special child dyan sa Banwaan po ka na buwan. Kaya intirong ugman mga magurang, magin ang mga estudyante. Ini katakod kan sa indang panata na padagos na magpaugma, magtabang sa mga special child. Ano daw ngayon si former Mayor Delia Simbulan kung next election, amo na magkandidatong vice mayor. Katandim na ni Mayor Per Simbulan tayo man sana ngayon, sige ang tabang. Daog pa ngayon yung presenting vice mayor, naudaman ngayong programa ng ginigibo para sa pag-ayuda sa gabos na sektor sa parte ka na buwa. Ano ka mo dyan? Per Simbulan, re-elect for mayor next election, Vice Mayor Delia Simbulan. Ano mga komentaryo, ano po ang komentaryo nindo dyan? Positive, akseptado, o mas maray? Diyan pati sa figurasyon compound sa may Santiago na Nabua, igwa pa lang dyan na figurasyon compound, ganaan Simbulan ka nakaaging eleksyon. Tapos, alagang-alaga man palang kaya na Mayor Simbulan sa kani Delia Simbulan, namakon mong may basketball court. Pero kababa na lugar yan, lublob na lugar. Ang figurasyon compound. Pinasiminto ang pasiring dyan sa figurasyon compound. Ang tinampo dyan, kaya mga auto nakakalaog na. May basketball court. Dahil binabaan lugar na yan, pinariprapan sa may Partikan Salog, Creek. Kaya grabing pagpayaba, kasood nanaupan ng regalo. Pamaskong regalo, may bagas, may noodles, may sardinas. Add ko pa pambakal kitilapyang tig at 200 pesos. Silang bang mga beneficiary, Kaya grabing pasasalamat kan Barangay Council. Kan sa endang pamumuno ni Barangay Captain Salis ba yun? Grabe man ang sa endang pasalamat sa mag-agom na Simbulan. Uy, dahil birthday ni Mayora Simbulan na naong regalo, cash. Nagtaos siyang cash gift duman sa ka-birthday niya, Ito palang pati mag-agom, Kaya nagtao pa ng konsuelo ta. Dahil pa palang kinakasal, naglilibin na may duwa ng aki. Sa katakita po bagaan, mga mayor nagkakasal, kaya sagot na ni Mayor Simbulan, ninong-ninang na sinda. Ikasal na ngaya ka mo. Uni ngaya ang 2000, dahil ka-birthday ta ka, magkakanya ka mo sa sikat na food chain dyan sa Nabua. Hindi kayo ugmaon man sumagago. Maukis man ngaya ka mo, ayaw man ang kuraw kan mga tao. Oy, duman sa mga dae pa po ikinakasal, pero nagre-relieve in na. Pwede man ka magpakasal sa mayor. Kulang man po kayo ang gasto. O kung dae man, kung si Governor Luigi Villaferte, mga mayor na yan sa Kamsur, na magka-schedule ng mass wedding, samantala ho na yung kan mga relieve in, dae pakarasal para maging legitimate ang sendong iribanan. Maging legal ang iribanan, maging legitimate ang mga aki. Sa mga dokumento, dahil buliyon sa mga eskwelahan, magpakarasal na po kamo. Para legal ang sendong pag-iribahan sa matakan tao. Nagraot ng pagparatismisan bang hindi man nagpaparasararong ini nagpaparadakol ng aki ta mga maiinit sa kama. Dahil pa man nga nagpapakarasal. Ang chismis bagakan mga marite sa mga Mario, grabe. Intiro naglalakop, garo poison. Na naglalakop sa intirong hawak. Na minsan may mga chismis na uyam.
Pero sa totoo lang po, mas mare po kaya baga ang iribana na may bendisyon sa padi. Ang iba dyan gusto ikasal sa padi. Although magastos na po ngunyan. Baka ang 200,000 mo hamilon kung mapakasal ka sa simbahan. Tano? Ang gastos kan mga susulutong kan mga abay, saro yan sa ginagastosan kan ikakasal. Subinyo, dapat ang dekorasyon sa loob kan simbahan, sabinyo ang dekorasyon dapat magayon. Saro yan sa ginagastosan kan mga ikakasal, kan mga magura. Dapat agkukyanda. Takang dako lang handa, ugmaan mga makikikinasal. Dapat may mga inuumon pa dyan. Pero sa mga nakikikinasal man po, magpreparar man kamo ng pantadik, takon magpantumina ang mga ikinasal. Uso pa po bagayan, tradisyon niyan, kultura or tradisyon kan mga Pilipino. Na pag ikinakasal ang mga Pilipino, agko ki pantumina dyan, agko ki pacharochacha dyan, pasirosweet, na dapat magtagatadik man kamo. Dahil porque mayaman ang ikinasal, dahil na lamang ka mo magpreparar. Dahil man po, dako lang kaugmaan man po yun sa mga ikinakasal. May maitipon-tipon lamang, makabawi-bawi sa sobrang gastos. Totoo yan, pag nagpakasal ka mo, may bayad pati sa simbahan. Pero sa mga kasal sawi, sa kasamayor, daw kung libre na? Or baka igwamang kadikit na bayad. Pero ililibre na yan, takon ang mayor kinuanan nindong ninong. Di ba? Ang wes, pag kinuanan nindong ninong, baka saguto naman ni ninong judge ang sa indong pagpakasal. Kaya importante po sa nag-aaraguman, magpakasal po kamo, lalo na itong mga nagpaparatisting sa naman. Nagwamang kang iba dyan na mga misis, mga mister na magtisting ngayon muna kita gum. Pero agum ng apod. Magtisting ngayon muna kita, sweetheart, darling, nang nga kita magpakasal, Takon nga kita magkasundo, di surwayang kita. Pero sa pagparasararo nindo, nagkakaigwa ng mga aki. Dahil lalo na nga na paano nataglipot. Alangan man ngayong magparataid kita, di mayong mangyari lamang na kaugmahan. Dahil sa sobrang kasiraman, ang luwas kayan, ang resulta, produkto aki. Ay kung may aki na po, tapos dahil pakasal ang mga magurang, paano na yan? Kung ang new family code, nagsasabing, kung bako ka mong kasal, ang apelyido kan aki nindo, dapat apelyido kan ina. Uy, kawawa naman pala itong aki. Lalo na kung maray man ang trabaho kan mister, dakol mamanahon. Anong habol kan aki? Kung ang apelyido niya, apelyido sa ina. Di ba? Kaya dapat magpakasal ang mga nagli-live-in. Igwama sana kita mga mass wedding. Sigub Luigi Villaperte, pag nagpa-mass wedding ini, samantalaw na nindong mag-abil kayanta. Ang kaugmahan pati dyan, may subri ng regalo si Ninong Governor Luigi Villaperte and Ninong Congressman Mix Villaperte. May mga subri yan. May mga regalo. Igwapang ang mga mister na mga bagong kasal. Dawa yan naka-purma, simple ang ikinakasal baga, anong apod yan siya, nakabarong. Mapasan niya ng sarong sakong bagas, taririgaloan pa ka mo ng sarong sakong bagas, o di nagrahin na. Pwede man sa mga mayor, pero an advice na lang, sa mga Mr. and Mrs. na mapakasal sa mga mayor, tandaan po nindo yung advice ko sa indo. Nung ka mo magpakasal sa mayor, kung bako siya mismo ang makasal sa indo. Pag solemnize po o pag kasal o matrimonial, ang dapat na magkasal ang mayor, bako ang staff kang mayor. Ang mayor na pirma kan marriage certificate. Isasabit sa Philippine Statistics Authority. Sa pagpatotoo na kamo kasal sa mayor, copy furnish pagayad kayo ang local civil register. Pero ang nagkasal kung bako po ang mayor, magkakaigwa po null and valid ang kasal nindo. Kung may magreklamo,
pwede pa dyan tamaan sa kaso ang mayor or ang staff na nagkasal sa Indo. Dahil ang tinutugutan po kan batas na magkasal, ang mayor lang po, bako ang staff niya. Ano? Takon mabidyoan, so staff yung nagkakasal. Aba, ebidensya po yan. Para kasuhan ang mayor, para kasuhan ang nagkasal sa Indong staff. Tandaan po nindo yung pagkasabi ko sa Indo. Magiging grounds kan mga mister. Sabiyon sa mga misis ninda, nakita pala nga bako man totoong mag-agumpa. Dahil ang nagkasal sa to, si staff sa naman pala nga ni mayor. Bako man to, si mayor nga nagkasal sa to. Kaya ako ngayon mambababae na, magiging grounds. Para ang sarong mister, mag-agum nin iba o mambabae. Kawawa si misis, kawawa ang mga ate. Dahil sa pabayaan, taaram yan kan mga local executive. Sa kaugakan, kan ibang local chief executive na iyo mismo ang magkasal sa mga mag-aragom na nagdodolok sa senda para iyo ang magkasal ang mga mayor. Tandaan po nindo yan. Mga misis, lalo na kamo, dahil nindutan way ang mga mister nindong taramang kamong bako man pala niyang balido ang kasalta. Illegal. Tabako man si mayor ang nagkasal sa to. Kaya kung ngayon mambababae, makang habol sa ko. Dahil mo nga ako pwedeng ikaso, illegal. Una ang ebidensya ako ngayon, video ko, ikakaso ko man niya sinda. Bako ngayon si mayor nagkasal sa to. O kaya alawin na turotoan yan sa korte. Pero may tatamaan po dyan kung may magreklamo. Bueno mga tugang, mahanap buhay lang kami ni partner James Oko. After this commercial, we'll be back. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Visit the Emulier official website, www.emulier.com for more details. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Emulier Terra Padala. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. O galing maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya,
Mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Mental Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante. Dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation.
ISO certified world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Salamat Sir James sa mga anak buhay. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Kay Josie Saraspi Kalanyada, sabi niya good morning po. Good morning man po ma'am. Thank you for watching. Si Maricel Ruadel de Los Santos also watching. Good morning, sabi niya. With heart pa, thank you ma'am. Itry ko daw pong apudan ang linya ni former Councilor Vicente Pabilinya kan Buhi Camarinesor. Saro po siya sa Megos na staff kan Office of the Mayor ni Mayor Ray Lacoste kan Buhi. Maramon ta daw ang mga programa dyan na bago para sa 2023 ni Mayor Ray Lacoste. Sorry. Abot sabi yung Globe. Pangyayari. Try daw mga tugang, alin niya ni Vice Mayor Richel Di Maywat na makaulay siya ang niya na pagkaaga sa loob ng programa. Kung simbagon, maray. Pwede tang ma-interview kung bako man siyang bisita, Sabado man ngunyan, mamanlog sa opisina, ano po. Pero kung supladuhan kita, dahil kita simbagon, as in, simbagon man kita, baka dahil man nagpa-interview sa to, yan, makitang maginibo kaya. Ano man sa to, ano man sa iya, di patas lang kita. Dahil masinimbag talaga. Kagawad pong Ramos man, pigtatry tang ma-interview, aramon taman ta siyang bagan chairman kang committee na appropriation dyan sa Bato, sa Sanggunian. Mayo, busy, baka yaon sa Bulangan, ano? Uy, kadakol nag-uumaw dyan sa market superintendent kan Irigangon yan, ano? Retired, ano da, baga yan? Chief of Police. Yan, ayan, market superintendent ko yan. Ano yan, Colonel Blanco o Major Blanco? Major Blanco. Ariel Blanco, ano yan? Ano siya, Colonel? Retired PNP official. Siya daangon niya ng bagong market superintendent. Pigo mo ta, pigpapa kupsitan ng tubig at mga yaon dyan sa P-section and mid-section para maging malinig permi. Ayan, si Superintendent Ariel Blanco, ano? Para bakong malaboy, pag nag-sound ka mo dyan, sa wet section, kan market. Kaya inuumaw mong bagay ni Tamaray ngayon, padalagang kaningon yan, dyan sa merkado. Pero dapat iba po dyan yung kilohan ng bayan. Dyan maramang kan mga parasaod kung igwang madayang kilohan kan mga negosyante. Dapat sa mga depektibo na mga kilohan kan mga negosyante, punpunon, ibaratikal lang dyan sa mga junk shop. Takawawa kan mga parasaod na nalulugi man. Tama sa bayad sa kilong pigbabakal, pero kulang ang pigtataong kinilong produkto kan ibang mga negosyante madaya. Kaya dapat Market Superintendent Ariel Blanco,
magkondusir daw kamo dyan ng inspeksyon kan mga kiluhan. Oras na mapatunayan na may depekto na ang kiluhan kan sarong negosyante, tikitan o kasuhan, warningan, punpuno na, bitbito na ang depektibong kiluhan, ibatikal na sa mga junk shop para makapandaya pa. Magbakal ka na sa ng sarong kilong sira. Ang presyo nga 200. Ang itinao sa mo kulang sa 2 gurot. O di grabing diferensya. Pero si presyo, tama si binayad kan para bakal. Yan dyan po, kawawa naman. Panduwa, ang mga nagtitinda ng karning baka na mga madaya man ang iba. So mga naghalo ng karning damulag, dapat kende naman yung patirindahon, saraduhan ang sa endang pwesto. Sa irak man ka nababaghat, bagong mga aki gusto man makasigop sa bawning bakan, ito pala may halong karning damulag. Ay nabaghat, kawawa naman. Mister na pag Sabado Domingo gusto man magtagasigop ng karning baka kan pamilya sa bagong mga aki and misis. Or gusto man ni Mister magpakusog tabaad may torneo pagkabanggi. Alagad na bagat si Mister ta. Bawal pa lang sa iya ang karning damulag. Taag ko kay gouts or arthritis. Ay nagkaperilay. Paano pa ang torneo pagkabanggi? Padad na. Manang kalaban-laban. Biyadi na. 6 Gs na. Kaya dapat saro pa ni ang madayang paratsinda, bako man po gabos madayang negosyante. So madaya, mga madaya lang. Dapat lekturahan asin tawan ang po nin leksyon. Kaya inaw sinda magtrinda ng baka kung naaraluan man sana ng karning damulag. Amo? Iyo po bago. Baghat ang kaluluwasan ta kayan. Okay lang ang mga karning kal na manok ta, talagang iyan sa mga parasugok na mga manok na pag ipinagtinda dyan sa merkado, ay grabe talagang tagas. Una mong nagrarangit ka ng chinilas na guma kan adobadong kal na manok. Narumdaman ko kan mga tiyos-tiyos paman kitang maril bago magpapamilya. Binakal ko idol, karning kal, itong manok bagang para sugok na sobra na kako. Nalingaw man akong palumuyan mo na. Sabi kan mga saradit-sadit mi pang-aki ni Mrs. Daddy, ano itong binili mong manok? Ang sobra naman katigas. Masakit ang aming mga ngipin pati mga ining mga panga. Hindi namin malunok to. Kawawa naman ka ako, kaya pasisya na kayo. Mahirap lang Yan lang ang nadisponer ko niya akong pagkain natin. Pero dahil ako nag-uroto kang kal na luto na dahil mong palumuyan mo na. Kaya niya ako makirak-irak man sa bagong magparapamilya. Nag-iisip man ko na makakarni ang pamilya kung di ko naaraw naman kaya. Kung kal binakal mo, dapat palumuyan mong maray. Kung karning baka man ang binakal mo, dapat sirtuhon mo sa babakalan mo kang karning bakang maayong halo ng tigning damulag. Tapag inatakar ng tig ko ning rayoma or aray tiis, kang gibo nindo, ako nantig may laban at siya nabanggi. Pakaray nantig ka mo, para diyota ka mo kay Joey. Yan man na accountant dyan sa Bato Camarinesor, ano nang pigireklamo naman ita, nakahaloy ang butcher dyan sa opisina man kayo. Sa kaini mong patida, pigihin na nakitang kan ibang mga miyembro kang konseyo. Na nagtataram na unpod allowance na pwedeng pagparagagamitin gayon. Ining rata. Ata may rata naman nga kamo. May representative allowance naman nga kamo. Dahil na nga pagparagamitin pa yan. Budget sa
food supply na yan. Yan pa lang, pwede man. As per opinion kan internal auditor sa ibang munisipyo or syudad, pwede man nga yan. Dawa nga may representative allowance ang mga konsyal. Pwede pa nindang gamiton ang food supply budget para sa public hearing, committee hearing. Pero may sadiri man kang gobyerno maning accountant dyan. Asi kaso nga ni ang mga butcher dyan, accountant. Anong pangaran daw ba di ka accountant? Para luwasan na sa opisina mo, ralampas na daa sa... ralampas na nga kan bulan na Disyembre pa dapat na ma-receive man ang mga bayad kan iba dyan ng mga opisyal. Dahil napipinding na maray dyan sa opisina man kaning accountant man na dyan. Ano, kumusta man ka mo? Accountant. Oy, kumusta man ang internal, dyan? Auditor. Payam-yaman ta daw ni sa internal auditor dyan. Accountant man na ini, na asikasunan sa iyang pagtrabaho. Ang mga butcher, pirmahan na, paprocess mo na. Tangarig matsikihan naman sa mga dapat tsikihan dyan na bayaran kan LGU. Asin na singilon dyan sa Sangguniang Ban na bayan. Oy, good morning sa mga balo. Igod ang accountant, balo. Pero igwaman ang internal auditor na may agom. Sinuwayan si agom. Na paano? Oy, kumusta ka mo? Uy, dokon magpasar ng lay sa tong mga may dudunong na mga congressman, mga senador. Nasa mga empleyado kan mga yaon po sa lado kang gobyerno. Ipagbawal na magkaigwang mga relasyon. Relasyon sa pagiging empleyado sa gobyerno, basta yung connection sa serbisyo sa publiko, mayang problema. Pero kung relasyon sa pagkaminorotan sa puso, dapat yun, ibawal yan kan sa tuyang batas. Kung may batas kita kayo. Na dapat ang mga taga-gobyerno, bawal ang magkaigwanin na mga love, anong apoy yan? Love affairs. Nakakapinding pa sa mga trabahong dapat trabaho. Nakakaigwanin nakakaulang pa sa mga transaksyon sa gobyerno. Apuntosan naman yan, bawal daw po. Na dahil nang unang magkaigong relasyon ang mga yaon sa lado kang gobyerno, ang sayang mga puso dahil pagpaipairalon. Dahil na magkaigong pagnanasa sa kapwa empleyado. Diba? Maray kung nasa pribado, miski nga sa pribado, dapat ipagbawal yan. Dapat i-balance sa inaapod na policy or house rules. Na sa mga magkatatrabaho, bawal ang mag-irelusyonan, bawal ang magkarabitan. Yan. Ara ka man kaya nga, Joey, tama kang bata. May buwisit na maray po ang magparaisip ng bata sa panahon na ini. Maging loyal ka mo sa mga pamilya nindo, tayan ang pinakamaray. Nasa tugong kang Biblia, kan sa tong mahal na Diyos, thou shall not commit adultery. Anibamang kaya, thou shall not refuse to commit. Pangyayaring buhay tayo ni buo nga naman. Ako gusto ko mapasa langit, bako mapasa impyerno mga tuga. Saka ang mga vested interest, kan mga yaong po sa lado kang gobyerno, dapat isikwal nindo yan. Kung kamo department head or elected official man, or may posisyon sa gobyerno, dahil na ka mo makialamusa pa o makisawsaw pa, sa pwede man na maglaog din transaksyon sa gobyerno. Araw kang catering. Sa arong department head, nagagamit lang ng dami. Nagagamit ng resibo, nin mga catering. May bayad na royalty fee.
Pero ang accountant, iyo ang nagpamanihar kang pagkiter, iyo pa nag-asikaso kang pagluto kan mga kontrata kan LGU kung nagkakaigwang okasyon na mapakakan. Ginigisabagan sa diring taba ang gobyerno. Kaya bawal po yan. That is vested interest. Ano na tayo? Magtagabasa nga ni ka mo. Ako nalilingaw ka mo. Na bawal po yan. Pero dahil dinadaya nindo ang publiko, dahil dahil ka mo makasuhan, taba ko mismong pangaran nindo, nakalantad ang catering services. Ginagamit lang nindo ang sendong puder. Bawal po kitang magamit kan sa tong puder. Garo man yan. Porque ika ngayaan may puder, ika na saan ang dapat na masusunod. Porque ngayon may puder ka, dahil nagsuporta sa emo ng taong ini, ibabaliwala mo na. Anong klaseng servidor ka kambanwaan? Dapat pantay-pantay. Saka dapat ang pinakang maray, magsunod kita sa batas kang tao as in sa batas kang Diyos. Para maging servidor kita kan sa tuyang banwaan. Iyo po baga, tama man ako mali, Pading James. Tama man daay. Tama ka man yawi. Adyo. Minsan po kaya, ang mga nasa poder, minsan pigluloko ang publiko Arkan food chain. Palibasa ang food chain na ini, dahil masingil-singil, tagaro na harangan, kan pinakapuderoso kan panahon. Ang pigpaparapadarang kan treasurer, itong trade name na ng food chain. Naglampas sa 6 milyon ang bayaran na di nasingil. Kawawa naman ang government, ang publiko na dapat nagamit sa social services, ang pundong iyan, as additional income sa local government or sa local revenue collection. May daya tano. Pag ang LGU, mapakakaan, ma-order dyan sa food chain na ang negosyo pagkakaan, automatic ang LGU nabayad, pero matulos ang local chief executive. Bayarin na ng food chain na ini, kung pirang ribo yan. Alagad kung si goberno, ang LGU masingil, di makasingil-singil, tadba kung local franchise ang pigsisingil, asin pinapadara ng statement of account, nailing na nindong panggagago yan sa publiko. Kanibang mga opisyal kang gobernong, mga deng supog, ano na tayo, Diyos ko. Pangit po baga na pagparagaguhin nindo ang goberno, ang tao. Makasyadilins lang kamo, pag-isa nindo sa sadiring pirak ang goberno. Ano na tayo, mga deng supog na mga tao na kasi apod mo kayo, deng supog ang mga araw kayo, di ba? Ngunyan, ang presente man administrasyon. Baka magtugot man kamo, dahil naman masingil yan, takon pinabakal lang sa iba. Ang prangkisa kayan. O di sisay pasisingilun nindo. Saro man lulukuhon ang publiko. Sasabihin nindo, sisingilun nindo yan. Tapos malulusutan pa lang kamo. Ay ano naman tayo, Diyos ko. Tigdi sa ibabaw kang kinabansa nasyon kan Pilipinas. Paano ninda. Kulang na sa nakitang Iyo po baga, kadakol kalukuhan Dahil ta magkairintindihan kung ano mga seryoso ng mga ini o magserbi sa publiko or garaguhan na nangyari. Ay ano na tayo, Diyos ko. Sabi, mga accountable by the people. Kaya nga magibong ngayon kami ng tamang serbisyo sa publiko. Kami nga accountable by the people. Accountable by the people pala, pero malulusutan ka mo. Ano naman tayo, Diyos ko, magsendo. Ay, sagin-sagin banana kaya nangyayari minsan Pero man yan itong mga ibang yaon sa lado kan gobyerno na pabor man na aliunta na ngayon yung para na ngayon daw ini yung political dynasty sa Pilipinas pag-abot sa Kongres, sa Senado, si Mahaman narabo dahil so ibang mga senador, ibang mga congressman mahabo siyempre paano man si pamilya ninda makarlaog sa politika
Kaya ining political dynasty ini, imposibleng mapara ni sa nasyon kan Pilipinas. Ano, Sir James? Ano na daw itong federalism form of government ni dating President Duterte? Mangyari pa daw para lalakaw mambaga ni Senador Robin Padilla na siya, pabor siya sa federal government. Kundi garumaan na baga pangyayari. Kaya ini yung political dynasty ini, malabo ini. Na mapara po, na dahil pwede na sa sarong pamilya, saro-sana ang magkandidato. Sir James. Ang ibang mga veterano ng politiko sa Pilipinas, ang gusto, intero ng pamilya, makalawag sa politika. Tanagrahin ang trabaho, ang maging ilihidong opisyal kang gobyerno. Kung alimbawa, sa sarong pamilya nindo, kumplito. May punong barangay, may kagawad, may board member, may councilor, may vice mayor, may mayor, may vice governor, may governor, may congressman, may senador. Matios ka pa daw kayo, Sir James. Dahil ka matios, ang pamilya mo mahigda sa pirak. Makakan mga bastanting pagkakan. Pero itong mayong sukat, so mga taong gusto man maglaog sa batalya ng politika, na may mga dunong, may mga maray na kaisipan, dahil basta-basta baga mailihir. Few are chosen. Ay, many are called, but few are chosen. Kadako lang gusto, pero kakadikit ang naiilihir. Diit lang ang nag-aapod na honorable sa tuyang kinabahan. Dinadaog lang yan kaitong mga makman talagang intensyon na magserbi. Basta sa nawiti ka ng pangkampin pan, guminana, ayun na. Pero sa about sa performance and accomplishment, very poor. Dahil ang isip makakubra. Guwangani kitang nailir dyan na mga salado kan legislator na sige sa naman kurubra, man resolusyon lamang o ordinansang naipasar. Pero sige kurubra. Kung ako, idol, masusupog akong magparasuldo na mayo man akong nahaman sa pagiging legislator ko. Ni nakapasar ako ng ordinansa, dawa asaro. Pero pag-abot sa kakukulit sa treasurer's office, kung mapasuldo, yung pang nangingirinotan, si mga mayo manggayong akumplisimento. Idol, Tres, ano nga kita? Masildo kita ngunyan aldaw. Kaya, nagsupog na baga. Pag-abot sa sirilduhan, sa benepisyo, yung pang nangingirinutan na mag-follow up, so mga mayo manahaman ng resolusyon or ordinansa sa endang lugar. Pero inuumaw ta. Ito talagang may kabatiran sa pagpasar ng mga inaapod na temporary in nature and permanent in character na mga lay sa sendong mga lugar, talagang tatao sinda magtrabaho, asin bagay sinda sa inaplayan nindang trabaho sa mga elektorado, kaya nataan yung mandato. Pero itong nangganang puro sa naman purma, puro sa naman pagayong-gayon, pagwapo-gwapo, pero pag-abot sa accomplishment and performance sa legislation or sa legislative function, mayo man. Ay, inda tayo, Diyos ko, ay. Dapat maggibo kita ng batas na dapat maging senador, mga congressman, mga lawyer lugod, graduado sa pagkaabogasiya. So talagang iyan, mga madudunong yan, maharaman talaga yan ng mga lay. Artista, dahil na nitugutan na maging senador, maging congressman, na magpapara, gibo man lang niyo dyan ng kadaramahan, dahil na. Siseman nga ng tarantadong announcer na ini. Dapat niya kitang artista, pinakikiaraman pa. Iyo po baga, may mga artista baga kitang nailir na senador. Congressman na intero mumurul-mulo sa partisipar sa deliberasyon. Lito lapid nga ning lito lapid. Dahil nga ko ma-English ta. Ako nga dahil man nga ko graduado sa kuliyo. Matagalog na lang nga ako. Saan ka nakailing ka issues marisipan mga Pilipino? Kaya anong nangyayari sa itong mga botante? Dapat kita mismo mga botante, aram ta naman sana na maharaman yung mga liyan
Pigpaparabuto ta pa, mga artista, mga action star. Boksingero, araw kay Manny Pacquiao, mas swerte man na maray ni. Dapat sa tuya gayod, kung sisen mga abogadong kandidato, iunayin ang borotohan tang senador, congressman. Maswerte ang mga abogado, kundi ano do takulang ang mga lawyer ta na nagpaparalaog po sa politika. Kamo mga nababagay sa politics eh. Dahil kamo may mga halangkaw kamong inadalan, as in may experience kamo, as in may expertise sa batas. Na ang pinakang hadi, ang pinakang kumbaga sa ano, ang pinakang maray sa pag-administrar, itong maidukarta sa about sa lay, sa law, ang sa tuya mga konstituente. Pag naging law-abiding citizen po bagan mga tao, nagiging maray ang pasi orden. Saro na dyan, ining mga nangyayaring incest rape. Kayang ka nakailing nalulo, ginahasa, sumakuapo. Dapat kayan, ang kilon, tiyoon, linupigan sa pamangkin. Dapat kayan ma-lekturahan, magkondusir ng seminar ang DSWD, ang mga barangay. Nabawal yan, lalo na kung ang mayor, abogado. Ano? O yan, bawal lang tigyan, takadugo nindo yan. Saka dapat magpasar na gayud ng lay, ang nasa tuyang mga legislator, nabawal na sa mga tiyo na magparakalo. Digdi ka na nga ki angkel, akalo na, tukaw na ki angkel. Pero si angkel pala minsan ta nagdadaraga naman, so makuapo, pamangkin. May pagnanasa na pala, nalasngag. Oh, naku babawan, Diyos ko. Ang mga dapat na bibiktima ng incest rape, magtaga-reklamo po kamo, ano. Ngarig mapanimbag itong mga daing supog na mga responsable. Diyan sana sa Baaw. Sunod baga niya kung ini yung na-report na mga kaso nin panlulupi. Ang suspect, ang rason tanakadalan po kaya nga kunin hubang pelikula sa Facebook. Katarantaduhan mga yan. Ako po kaya ngayon nakachungki. Dahil ko na po ngayon aram, ako po ngayon sobrang kaburatan. Anak, gilidan ko pala ngayon, anak ko babawang ko, pamangkin ko. Sa laabagang maraya. Dapat kayang biritayon, kundi mamangkit ang death penalty. Kung ibalik man ang death penalty, ang Commission on Human Rights, kontrama ng mga padi. Sasabihin ninda, iagi sa tamang proseso, tapos Diyos lang ang nagbuhay sa tao, Diyos man ang mabawi kan buhay. Pero paano man po itong mga nabibiktima ng panlulugos? Kan mga may sa kuneyo, may sa ganid sa laman. May gluttony sa flesh. Paslo sa laman. Paano man? So mga nabibiktima po, nawinawasak ang kanilang mga future. Kan mga buisit, mga demonyong ito, na nakakakumit po ng rape cases, di ba? Nagray na baga pong biritayong suwi. Dangan na ilaog sa sakong may mga kubra. Ano? Ay, grabe. Sabi kan taga-DSWD kan in-interview kami dyan, ano man po ngayong simbag kan mga responsableng rapist na yun eh. Paano kaya ngayon dahil naginibong manlogos ng minor de edad ta, nagparasilong kaya ngayong bold sa Facebook. Pornographic films. Pangyayaring buhay ninyo. Hello, yung baga mag-alas 10. Mana kitang commercial. Mana? Oy, sa mga makikipamista, magdara ng plastic. Sabi yun sa pipiestanin doon na, ano po nanti, bako man bawal ang potsiko. Pag nagsabing bakong bawal, itaw tulos ang plastic.
Payat ng tig sa mapanira idol. Uy, rugado po ang ekonomiya sa pa sa nagpaparoro. An kahanda kan mga Pilipino, ano na tayo, ano? Pag bagong mga aki, pag nag 1 month old ang aki, hahandaan. Second month, hanggang sa nag 1 year old, handa. O, dumaan naman kita sa bubunyagan. Pag burunyagan, harandaan na naman. O, dumaan naman kita sa birthday-han. Pag nag-birthday, dawa baga kitang mga maedad na. Pag nag-birthday, kaya po masupog kipa di madi. Maganda kita go. Marog yan kaya. Nagpiesta, handa kita. Nagdibo, debut ba yun? Nagdebut? Handa na naman kita. May 18 roses ngayon yan. Handa ta masubog sa mga bisita. Nag-aatamang kita ng baktin para ihanda sa mga handaan. Samantalang sa tuition pikan mga akita, uniforme, dahil nababakat. Ang sapatos rapak na dahil mabaguan ta masupog sa mga padimadi. Na ang orig na inataman ta, panghanda ta palan sa piyesta. Ano na tayo, Diyos ko, sarap pa rin sa nakakaparoro sa ekonomiya. Kan Pilipinas. Ang mayong utawot na harandaan. Sa kasalan nga ni, minsan sa mga baryo na, kampanon baga usan mga baryong apod na pangaran, ano? Sa mga ubaliw nga ya. Itong mga araw kayo ng mga termino kampanon na dadangog kayo sa mga gura. Uy, haros nga sa rong barangay. Nagatindir sa kasalan. Kaya nga ya, tudas nga ya si anom na baktin na pinagbuno kan ikinasal. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Meski dyan sa mga gada na naglalamay na sa nangani kita. Pero baga maraot sa naglalamay na dahil lamang pakapiyong kan mga piglalamayan. Kawawa naman, lalo kung tios man ang may gadaan. Na ano daw yan ta, at nagada na ngani, garo na obligar pang magpakakan. Sa paglamay, pakapi, pakakan, paisnak. Tapos pag ilinubong na, another na naman na pakakan. Kung kawawa baga po, na imbis na iyon tarabangan, nataan yung pang gastos, pangrugang sa pagpalubog, iyo pala ko na nagagabatan sa mga nagadanan. Dapat may mga linagay kaniyong, oy, ibawal na magparapakakan sa pagblamay, sa kadain na magpakakan sa mga pagpalubong. O, ano, ibaga. Tapos, bawal na ang relasyon nin pagkamuot sa mga katrabaho sa pribado asin sa gobyerno. Ibawal na yan. Karabitan, number 1 yan. Ibawal na yan. Ano pang mga dapat ibawal? Bawal makipag-inuman ang mga teacher sa mga estudyante. Kung maburat si sir, delikado. Or bawal man makipagrelasyon ang mga teacher sa iba. Ang lalong-lalo na mga pulis na controversial sa pangapuda na mag-sumitir nin courtesy resignation. Ang mga full-fledged colonel, asin mga general, ibawal na makaagom nin sobra sa saro ang mga miyembros kan Philippine National Police. Asin dapat may lay na ang serbihan ninda, iyo po lang ang mga Pilipino, ang Estado, asin pagmantiner kan pas i orden. Dahil pwedeng magserbi sa sindikato, lalo na sindikato ng droga. Garo pasilon sa naman ko taan ano, kundi masakitan gibuhon. Hindi man niya anong sa niyo. Garo nga pasilon sa nang gibuhon. Kadipisil baga ngayon di manambay. Kadipisil ngayon di makaagom ng 5 o 2. Kung nga ngayong grupo sa Pilipinas na pag sa inda ka nakahalok, binibindisyonan ka, autorisado kang mga gumdawa 5. As long as naan sa emong inagum, kaya mo ngayong buhayon. Kaya nga ni si Robin Padilla nagpa-convert daan sa Muslim. Na pwedeng mga gumdawa pera. Bastaan kulatilya, kaya mong buhayon. O paano niya ako yung kung sa sarong compound or sa sarong harong, 5 ang ago mo. Ang style ngayon kayo, masulot ka lang ng kopya. O ano man niya ako ang purpose kang kopya. O halimbawa, si ago mo number 1, room number 1. Si ago mo number 2, room number 2. So, agom number 3, room number 3.
O sir, pang-apat, room number 4. O si panlima, room number 5. Anistal nga kang pari. Sa liman agomo, sa laog nin sarong harong, na may 5 kwarto ang mga agomo. Aram na ninda nga yan, kakaulayan mo na. O mga agom ko, madya ka mo. Ini, kopya ako, kung sa engko ni isinabit pag-uli kong alas 6 ng banggi, kung sa room number 1 ko ni sa mga pintuan ito may mga sabitan ng kopya. Pag ini, isinabit ko dyan, both sabi yung kain, ako maturog, makakan, sa agom number 1 ko. Amo, nagkakaintindihan kita. Ayan. Pag ini na naman kopya ko sa room number 2, dyan man ako maturog. Sa room number 3, harog lang nga kayong kasimple. Sa dako lang ang gawin nyo eh. Masakit niya ako yun idol. Pero matirigbasan niya ako ang mga misis mo ganun. Ito na iman nga niya idol. Ako nga ngayon hindi yan. Sa indaman na batas. Ay, iyo. Sa Roman Catholic nga niya ako idol, dahil pwede yan eh. May one advocacy, one wife advocacy. Dapat saro lang, ang sirbihan mong ako. And you cannot serve 2 master at a time, sabi ko. Huwag kang mamangka sa 2 ilog, mataob ang saro. And you cannot serve 2 master at a time, sabi ko, idol. Grabing kadimalasan niya ako ang aagian mo if you serve 2 master at a time. And saan ang loyalty mo talaga? Pero man sa politika, di ka pwede magparaborobalingbing sa politika. And you cannot serve 2 master at a time, sabi ko. Kung digdi ka lang, diyan ka lang magsirbita, okay na yan. Di pwede nagsisirbi ka dyan, nagsisirbi ka pa duman, tapar yun mawawara sa imo. Ang tundag niya, okay na ka ang kawawa. Bagay ngayon, may punto ka man. Maringani ngayon kitang nakahalo sa mga Kristiyano, Romano. 10 minutes before 11, ay, ano ni? 10 minutes before 10 o'clock in the morning. So mga masirimba dyan, magsirimba at na hapon. Ano po? Mga radyo kita, magpasalamat sa mahal na Diyos, kan mga biyayang nare-receive ta. And, di kita magsawang maghagad sa iyan in mga biyaya. Pagkakan, grasya, pamasahe. Itutokdo kita kaya ni Amang Diyos sa tamang direksyon na sa tuyang kukuanon. Ipapaagayan halimbawa, dumani na ngayon DSWD. Tego ngayon dumantabang sa pamasahe sa pagkakan sa mga TOs. Igagayad ka ka namang Diyos. Dumani ngayon si Mayor Rex na Oliva nananaong AX. Oh. Kung mayo nga si Mayor, itong mabuot na may gusto na City Administrator, si Atty. Nonoy Waperina, dumani nga. Or si Jorel Nakaayaw. Tatabangan niya ka mo kayo. Tayo namang Diyos baga nag-guide sa madaling sabi. Sa mga pangajion ta sa iya oral daw. Oh. May mga pasabong na yun po. Joter, kumustaan sa toyang ama niya mo? Very effective baga ano? Sabi ko kay Peter na, Joter na Tersinyo. Pag ika-idol na wara ng kwarta, mangaji ka lang. Pinakamabirtod na pangaji ang ama niya mo. Itong ama niya mo, niyang kasalangit niya ako. Napaka-effective ba yan? Puro-barang ko daw ngayon idol. Ako ngayon mayong-mayong. Unang ngaji lang siya kan ama niya mo. Ang kagurang na nag-text tulos. Joter, padaray daw nga ako ng Gcash number mo. O, di ba? Effective ba kanya ako? Hindi talaga ngayon. Ang pangadyon talagang pinakamabirtog niya talaga ang ama niya mo. Hi, good morning. Belated happy birthday kay Congressman Sal Portuno Sr. Siring mo po, good morning kay Ma'am Dorothy Ibarita Manse. Congress, House of Representatives. May man po siyang naka-watching sa itong programa.
Ay, si Irma ng Marisa Mendoza watching from Lima, Sulu, Cyprus. Thank you so much, sis. Thank you for watching. Si Irma ng Michelle Pasiti of Naga City also watching. Si Irma ng Maureen Medroso also watching from Naga City. Ay, congratulations kay Bayaw, SPO4, Ernesto Medroso ng Calabanga, PNP. Saro sa na-promote. Sa mga na-promote po ng mga members kan PNP Bicol, congratulations sa Sendo. Well, naman ako mga tugang mapaaram sa programa. Sa Lado Technical, Engineer James Oco. Sa Information, Aldrin Orlanda. Sa Transmitter, Joanna Di Villa. Yaon madaman si Tony Matic Saison. Sa Tomas Coladong PSG. Yaon digdi sa station si Ruth Pornilios. Ang tabayanan nindo sa iyaman na programa. Siri man po, standby sa mga masunod pang programa. Ini po si Joe William, salamat kan sa inyo pagantabay. Standby po kita. Salamat. Mga balon.